the circus now. Going to the circus. So that. Let's go. Dalam tak ada toilet ya? Dalam tak ada. Dalam tak ada toilet dulu lah. Pergi toilet dulu. Okey. Boy be daddy, boy be daddy. Go on them. Jom, jom toilet lah. Jom. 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 Ini free punya LS entry. No, thank you, check it. Thank you. How much is it altogether? This one, two. 14. Go to the end.
lady, not with you.